Temaşakar ezîz, şon şima xeyr. Murad TV ra yona program newet, bername Zazakî di. En bername ma, bername hotyesin o emiş. Ma en bername di hîna hê huzur şima. En bername ma di yo meyman ma qedirgiron, ercîyaye, delal ho îtya di, ez yi teqdîm bik vercîyo. Ustaz Hacı Genç, ti xeyr silomet omê. Xeyrî mîyan bi, Allah to ra razî bo. Ê ke ma temaşe kenê, Allah înan ra jî razî bo. Bernamecê şima xeyrlî bo. Allah razî bi, sarî çimû ser ome, tu şeref da îtya. Pê tu en bername ma binena ver dîyen, daha da weş, hîna weş yo program rind ma înşallah emiş virazên. Înşallah en program ma ra temaşakar ma, umud ma est îstîfade bikir. Ustaz, ti Mersin Zaza Dil Kültür Tarih Derneği serdarî, tirkî vun Mersin Dil Kültür Tarih Derneği Başkanı. Ma Zazakî vun dernegê Mersin, dernegê zonî, kultur, tarîx Zazakî Mersin serdarî Hacı Genç ustaz ma hem îlahîyatçî yo, hem araştırmacı yo, xebatê yi esta hem dernegê derheq serdarê de hem zî îlmî xebatê yi esta. Emiş ma bên, înşallah bên wasita şar ma, zazê ma, şar ma tu bişinasnî, derheq xebatê tu, derheq şexsîyet tu, derheq dernegê Mersin id. Înşallah ma sualu tu ra persên, pers ma est ma tu ra persên, ti ma rê îzahat virazên înşallah. Înşallah. Ez vercû pers mi eno, ez îna pers tu ra, wa temaşakar ma tu bişinasnî. Hacı Genç kom? Ti xwu bid şinasnayîş, kerem bikir. Qal qalê tu wa, eka ti kerem bikir. Ez sifte Abdullah Hoca, milayê mi, ez to rê bol teşekur kena. Allah to ra razî bo. Ê ke nika ma temaşe kenê, ez înan rê zî teşekur kena. Allah înan ra razî bo. Nameyê mi Hacı Genç. Welat de ma rê vanê Hacîyê Genc Mehmedan. Namê ezbat de ma Genc Mehmedan o. Mi rê vanê, namê pêrdê mi zî Yasîn o. Yanî Hacîyê Yasînê Genc Mehmedan. Ma wîlayetê Diyarbekir, qezayê Çêrmûg, dewa Şînto ra yî. Namê dewda ma Şînto ya. No 30 serr o ma Mêrsîn de îqamet keme. Ez îlahîyatçî yanî, sene 1989 de mi İzmir Dokuz Eylül Üniversitesi İlahiyat Fakültesi qedîna. Mi serrê melimey kard, Samsun Ladik de. Îşte no 30, 32 serrî yo Mêrsîn de ez o tîcareta îştixal kena. Tabî tîcaret ma keme ama nêya pîya wendişo tim dewam keno. Merdimo ke nêwano se, o merdim mireno. Yanî ay ra şarê ma, miletê ma, no însanê ma, o nêwaneno, no merg ey re, uca ra yeno ravey. Înşallah ma do heta merg ma do biwanin. Pêxemberê ma aleyhîsselatu wesselam vano, "Utlubul ilme minel mehdi ilel lehdi." Îlimî biwanê, teleb bikirê, bêşig ra heta mezel. Ma do înşallah heta mezel ma do nê wendişê xo dewam kime. To rê, Murat TV rê, Başkan tu, kekê Hecî Başkan, serdar ma, veng tu nênên ke. Belê, Hecî Genç, eka înternet yo problem virazîya. Hîna înşallah ma hê dewom kenî. Ez en bînate de mi temaşekar ku xwu vîra nikê. Ayhan Kalabalık, Allah'ım yar ve yardımcınız olsun. Yardımcınız olsun. Amin hu. Vato, Homa tu ra razî. Süleyman Ertuğrul, selamun aleyküm, vat. Ve aleyküm selam. Xeyr selamet omo Süleyman Ertuğrul. Yusuf Sarı, şon şima, bername şima xeyr vat, xeyr selamet omo, Sarı çimu ser omo. En gelê temaşakar ma, en bername ma şima dest ra yeno, vila kene, bar kene, tirkî vun paylaşım, ma vun vilakerdiş. Şima eşkên ek şima vila kî, ma pê bên zafî, şar ma pê tira ben xeberdar yeno, ma îtya yo sohbetêk weş kên. Ma hem meyman xwu di ma sohbet kên, hem zî en bînate de ma şima dî sohbet kenî. Yo yo ruej ma binê tay wext dun şima, feqet emiş înşallah sualu şima ez persenî. Ma hem şima dîz înteraktîf ma yo programêko weş înşallah ma gereka viraz. En bername ma gelêk ma hê bername viraşt, emiş bername hotyesin o. En bernamo zazakî bername hotyesin o. Nizdê 100 bername ma viraşt, tabî îna rehet yo gurêk nîyo, înşallah şar ma en bername ma ra hol hol îstîfade bikir. Pê ma ver bidî, pê zonayê ma zaf bibo, ma yo bîno bişinasne, ma yo bîno, sînayê ma zî, yanî bînatê ma sînayê virazîyo, heskerdiş virazîyo. Gelê temaşakar, en bername ma hem Facebook ud, hem YouTube ud, hem îz Periscope ud, Twitter diz, eynî wext id şima eşkên sîyer biken bername ma. Eger şima Facebook Murat TV, Murat TV, grubê Murat TV şima üye bî, şima xeberdar bên. YouTube kanal ma Abdullah Narin, Murat TV, en kanalu şima en nome de, eg şima abone bî, enê dîz çî virazyen, înşallah şima xeberdar bên, pê şima bername ma ra xeberdar bên û sêr ma kên, ma şima ra îstîfade kên, şima zî ma ra îstîfade kên. Ahmet Çiçek, ho îtya şaîr ma, Yusuf Sarı ho îtya şaîr ma, Süleyman Ertuğrul ho şaîr ma hê îtya, bestekar, şaîrê, merdim ma erceyê, delalê. Ez yin rî zî, ez yin rî zî link erşawen, dawet erşawen. Ege en merdum ma ra kum musaît bibi, kum musaît bu, wa bêrî ma îtya de sohbetêk xwu viraz, ez hal çîz erşawen cîr, dawetî ez erşawen, înşallah yên. Belê. Kekê Süleyman mi pîr erşawit. Bismillah. Yusuf Sarı. Belê, Yusuf Sarı ma erşawit. Ta kumik musaît bi, mi vercû ra tira nivat, in qede emrî vaqî, qusur meonîyê ci. Ahmet Çiçek rîz ma erşawit. Înşallah, çenda deqe bacê Burhanettin Xoca zî yeno, ma îtya de sohbetê xwu dewam kên. Temaşekar ezîz, en bername ma epeyî ma hê onîyenî fayde virazîyo. Heme zûn ma qalkerdiş, nuştişi, derheq tarîx Zazû, derheq edebîyat Zazû ma îtya merdî ma ercîyayî îtya malumat dûnî. Epeyî yo malumatêk îtya bîyo arê. En tabî en programê xwu ma kên arşîv, enî zî tarîx ma de en program ma mûnên. Yanî îna ma qîmet dûn en programê xwu, en bernamê xwu, en bernamê ma kuên arşîv ma, ma ra dima, neslê ma, qij ma, tuêrn ma, ew uca ra pê kom bîyero en bernamo ra îstîfade bikir înşallah. Belê. Belê. Ustaz, ti hîna xêr ome. En bernamo ma bên en qede çî, yo wext înternet ra kuenî ma musayê. Qet, yanî yo çî çin o. En normal o, anormal yo gure nîyo. Belê, tu uca de, tu xwu da şinasnayîşi, ma gueştarî ke. Ez peyla ge Mala Tayîb o îtya, Mala Tayîb rîz mi êr mi telefon ke, nişka telefonê qefelnaye, Mala Tayîb ma meal wendîyen emiş, mi telefon ke qefelnaye ve nişka xeber bîr. Ay ra Mala Tayîb emiş nişka ma bername nome. Belê. Ez tîya tavayna vajî. Belê. Ez tîya Mêrsîn Zaza Derneği de Denetleme Kurulu Başkanı yanî. Belê. Başkanê ma Cuma Karaağaç o. Cuma Karaağaç, ez zon. Evet, Cuma Karaağaç, o jî Soreg ra o. Tîya başkanê ma o. Allah ci ra razî bo. Xeyrê ci bol o. Feqet tu tabî ti îlim tu de esto, ti xeyret kên, yin çimi, yin von, başkan ma von Hacı Genç von. Yanî Tirkî von ya onursal başkan. Ay ra ma o qede çî kên, Cuma Karaağaç iz tim mi ra von, von başkan ma Hacı abi von, von estunê ma ya, estunê dernege, von wi çin ya ma, von ma xebat nişkên bik, von pê destek yi von ma pê hê xebat kên. Belê. Belê. Allah to ra jî, başkanê ma Cuma Karaağaç ra jî razî bo. O jî bol xeyret keno. Başkontî çina ya, ti zon hedîs şerîf von, ti biyar mi vîr, xeyrul qewmî, seyyidul qewmî xadim. Seyyidul qewmî xadim o. Evet. O qewme ge efendî kom, o xizmet ken, o efendî o. Ma de başkontî xizmikare ya. Kom başkan be, mi zî dernegû mernegû de xeftîya başkontî çî mi kerda. O ma xwu tim xizmet ko. Pê xizmet ma, başkontî meqsed pê xizmet, semed xizmet yo. Belê, derneg id çi xebat virazîyena, ti derheq binê xebatê derneg id, dûr ra ma îna taqîb kenê. Şima îna sosyal faalîyetû virazên. Mesela şin zîyaretû, înson yen zîyaretû şima, ay xerîbî, en şarî ma şinasî, gelek înson yen şin, yanî dernegê şima îna faalîyetî dûr ra ma taqîb kên zaf hol. Belê. Ti musade kên, Mala Tayîb ez mesajê yi bon. Silom omeyê cuverîn şima ser ib. Bername ma sayê şima ra. Ustaz Abdullah her ruej pê meymanon newon ben rengîn. Homa şima ra razî û kêmonî şima nid. Ustaz Hecî Gencîr ez silom kena von. Aleyküm selam. Feqet Mala Tayîb, Mala Tayîb mi çare rî nivato, ez in qede pey di vaj, yanî sê Mala Tayîb merdim, malay ma, sê Mala Burhaneddînî, sê Mala Nureddîn tu sêr ko, enqede sayê enqede merdimû ra ma hê en bername virazên. Yin ra nîye destek yin çinye bo, ma nişkên en bername virazi. Ene zî wa her kes bizon. Belê. Ustaz. Milayê mi. Dernek şima hê, fealîyet şima çin o, ma malumat bîyer, kerem bikir. Dernegê ma tîya kurmuş bise, Cuma Karaağaç başkan, başkanê ma, emser no hîrê çar serrî yo ma tîya fealîyet keme. Mêrsîn de Zazayê ma bol ê, Dimilîyê ma bol ê. Ma vajim Diyarbekirijî, Bîngolijî, Elazığijî, Urfayijî, tîya merdimê ma, qewmê ma bol o. Ma do nînan sera bigeyrim, ma do nînan bîyam pêhet, ma do ziwandê xo ya qesey bikime. Eger ma qeyret mekim se, no ziwanê ma do vinî bo. Da qeçê ma de ê dê Zazakî, Dimilî ê dê meşê qisey bikirê. Yanî no heqdê ziwandê ma de heqeten bol çîyê do xirab o yanî, weş nîyo. Ay ra kamo ke no dernekdê ma de, Mêrsîn Zaza Derneği de girwe guroto, Allah heminan ra razî bo. Îyê bol qeyret kenê. Tîya nezdîyê 300, 400 üyeyê ma esto. Par, pêrar ma di serrî pêser o tîya kurs akerd. Maît de, halk eğitimî de. Ez halk eğitim de resmî öğretici yanî, melim a. Di serrî pêser o ma tîya kurs viraşt, nezdîyê hîrê mengî ramit, 120 saet. Elhamdulîlah însanê ma jî qeyret kerd, amey, sertîfîka xo girot, dîploma xo girot. Feqet dîploma girotiş muhîm nîyo. No sadece resmîyet de. Her kes zana ke tîya jew kurs esto, halk eğitimî zana ke tîya jew kurs esto. Ma no kurs de însananê xo ma arêda pêser, ma no kursê xo viraşt. Heto verîn Bîngöl dernek başkanîyê ma, Allah ci ra razî bo, şima hemin ra jî, ey ra jî, ame tîya. Siverek dernek başkanî ame tîya. Ma tîya jew toplantîyê weş viraşt. Badê toplantîya ez to rê jî bol teşekur kena. Ez heto bîn, ez o nê mewlîd de Osman Efendî ser o girweyena. Ma uca tayn qisey kerd. Demek başkanê ma to rê vato. O roj, yanî no transkrîpt mi qedîna bi. Mi fina va yazı de Qurhan ya jî Osmanlıca nuşte kirî. No di hefteyno ez o ey ser o girweyena. O roj mi qedîna. Mi qedîna ya winî keyfê mi ame ke me ewner hewnê min o nîno da yanî. Saet bi 12, saet bi 1, saet bi 2. Me ewner hewnê min o nîno. Bado me ewner telefon to ra jew mesaj amo. To mi rê hîrê çeşît mewlîtî rişte. Mewlîtê êdî Celadet Elî Bedirxanî, hem transkrîpê ci hem jî orîjînalê ci. Fina jew mewlît daha. Yaw mi ê mewlîtî dî se sankî mi ray ra xwu rê altûnî dî yanî. Ez winî keyfê mi ame. Xwura hewnê mi nîyamê, mi ewna heta şewra ez nêşena bikewî. Ay ra ez to rê jî, başkanê ma rê jî bol bol teşekur kena. Allah îşê şima raşt biyaro. Zaza Derneği tîya, başkanê ma, yönetim kurulu ya tîya. Tim ma yê merdimandê xo mîyan de. Heta emsar başkanî ve yönetimî takvîm çapka. Mersin Zaza Derneği, bayraqê ci, îşte, zewna defterê ci. Emel bi ke nezdîyê 500 tene bi, başkan va ma bol merdimanê xo qeherna. Çunke kamo vîneno za vano şima çi ma rê nêdanê. Kaşka vano ma do daha vêşî biyardayê. Înşallah serna daha da vêşî înşallah ma do biyame. Wa kê her kesî rê Zaza Derneği takvîmê ci bibo înşallah. Înşallah. Ma saete ci nînan vajî. Ustaz. Evet. Eka kot mi vîrî, vêr cû en sual mi vîr nîye. Tu bahsî Muftî Efendî Osman Efendî Babijî tu bahsî ke. Evet. Emiş mi fotoğraf hîz vist min en çî, ena vîdeo mina kilm bîya. Evet. Uca fotoğraf Fotoğraf hîz. Merdimê ma degerlî, Ebu Bekir Pambukçî, efendim, Osman Efendî. Yanî pêro mi çiman vera ravêrdî şî. Belê. Ez qeyla Osman Efendî derheq yê binê ti melumat inqede bid. Kom o, kê cuyo, ça cuyo, çi gure kerdo, kê wefat kerdo, en moled xwu kê nuşto, derheqê îlmîye de inqede binê melumat ti ma bid ma, ma memnun bên. Allah to ra razî bo. Nika to çîyê winî va ke Osman Efendî ma çiqas vajim tim kemî maneno. Allah boka cayê ci cennet kiro. Cenab Allah qebrê ci hera kiro. No mewlîdê ma yê Zazakî, yanî bîyîşê pêxemberî, nê merdimî nuşte kardo. Yanî înşallah ma do mileta xo, şarê xo, ma do nê het de ma do bîyan pêser. Înşallah roj do bêro, roj do bêro, ma do wina vengana, winî mewlîdê do weş, bernamecê do weş ma do virazim, însanê ma do pêro bêro pêser. Belê. Osman Efendî, zek to va no merdim kam o? Osman Efendî qezayê Sorek, dewa Bab ra o. Namê dewa nîna Bab o. Nika vanê, tirkî ci rê vanê Demirkapı köyü. Osman Efendî Sorek de 25 serrî muftîyê keno. Maşallah. Yanî îlmê ci bol o. Uca muftîyê keno. Yanî 25 serrî jew merdim cayê muftîyê kerdiş bol qolay nîyo. Rahat nîyo. Ti jî nê îlmî mîyan de, yanî îlla însanê xirabî, ê de îlla bêrê ey ya uğraşmış bê. Yanî şeytan rahat nêvindeno, ti zanê. Belê. No merdim, nê merdimî ya jî bol uğraşmış bîyê, feqet nêşayê nê ya baş kirê. Osman Efendî tam 25 serrî, ma vajim 1904 ra heta 1929 muftîyîn kardo. Sorek sûka winî ya ke Sorek Çend wefat ko tu vîr dîyeno? 29 de wefat ko nîyo, çend de wefat ko? Ca bîyo emeklî, badî wefat ko nîyo, nibîyo emeklî? Yanî wefatê ci emel bike, sankî 29 dîye. Badê 29 ya bol heyatê ci mi nêeşnawito. Belê. Ema nedîyan ê serre ra wefat kardo. Yanî belkî no 1930 o, 35 o. Belê. Ey tam nêzana. No merdim nê mewlîdî nuşte kardo se, No mewlûd matbaa de hiç bir zaman çap nêbîyo. Dima heyatê xo de. Seyda, yo deqa ti mi zî musaade bikir. Uca matbaa tu va ma uca xo vîra nîyek. Nevzat Kılıç, serdarê Bağımsız Zazalar Platformu, Nevzat Kılıç, ho îtya xeyr silomet oma, silom da ma, vat şewê şima xeyrini bo. Burhanettin Dağ Hoca, helîkna înşallah wîz yen bername ma, wîz ben meyman ma. Selamu aleyküm, şewê şima xeyri bo, meyman ma xeyr omo vat. Tayyip Yöndeş, Allah razı olsun. Kullu, wela nişka bun. Zaf qij en herfî zaten bun, Facebook binena herf ha. Kullu cedidin, kullu cedidin lezizin. Her çîk newe dahîna lezîz vat. En ya, melay mi, program mi herf qij yin Facebook binena gird virazîn. Çimîz mi 15 serra nat, yanî ez bîya 15 serre, 15 serre, 15 serre, uca ra nat ez a gozlîgû şuxulnen, yo gozlîg iz nîye, mi daha gozlîg est. Muhammed Buca Budan Camanax, şewê şima xeyr bo, xeyr silomet ome, sarî çimû ser ome, tu holîyak tu ome, holîyak tu est. Nezîr Alkan, Nezîr Alkan tu şinasnên, ustaz? Nê, yanî aya ma tanışmış nêbî. Nezîr Alkan zî İstanbul de Zaza dernegê Zaza esta, daha derneg est, yo derneg iz Nezîr Alkan serdarî yo, xeyr silomet omo, sarî çimû ser omo. Belê Seyda. 1901 de herhalde nusîyo mewlidîye. Yanî mewlid, tarîxê ci, yanî no mabên muftîyin kerdo ya. Belê. Soreg de tirkî estê, qisey kenê. Belê. Tirkî mewlid jî esto. Heta fotoğrafê ci jî hema Osman Efendî Etek de to çî kerdbi. Namê ci newe nîyame mi vîrî. Ey mewlîdo tirkî jî nuşnawo. Soregij o. Belê. Fina Soreg de erebî jî estê. Ê erebî, yanî texmînen ta wextê sehaban ra ê sehabey ameyê tîya se, bolê jî tîya mendê. Înan ra îşte ê roja heta nê roj, mutlaqa nê jî tornê înan ê. Erebî estê, ê jî erebkî qisey kenê. Tayên jî kirdasî estê. Ê jî fina kirdasî qisey kenê. Mewlîdê înan jî esto. Yanî pêro ziwandê xo ya mewlîd wanenê. Rojê jew dewij yeno vano, muftîyê mi, mewlîdê her kesî esto, mewlîdê ma çi çinî yo? O jî vano ke qolay o, ez zî ziwandê ma yazî kena. Elhamdulîlah, başte kerdo. No mewlîdê xo qedînawo. Îşte no 1926 de, îşte nê herfî înqilabî falan wexto bîyo se, Belê. Tabî Osmanlı İmparatorluğu şîyo, newe ra jew cumhuriyet peyda bîyo. Ay ra no mewlîdê Osman Efendî matbaa de çap nêbeno. Belê. Muhtemelen badê Osman Efendî ya, jew ney geno beno Şam, uca de îşte çap keno. Allah razî bo, to o roj mi rê o mewlîd rişt. Belê. Tabî ilk matbaa o yo. Feqet nê mewlîtan mîyan de xeletî bol ê, yanlışî bol ê. Yanî yanlış bilerek nîyo mutlaka. Yazıya, herkes yazı kerdo ya, desta yazı kerdo. Cao ke nîyamo vîrî se, ey çiçî amo vîr se, Ey o nusnao. Ay ra nê mewlîdê ma bolê ci, yanî pê nêtepşenê. Nika no mewlîdê ma, ma heta 1988 de ma Çêrmûg de resay. No mewlîd uca mi hîç nêeşnawit. Hîç nêeşnawit. Roje ma telebe bîm, Diyarbekir de geyray, uca Ulu Camî, çoşme de Ulu Camî ya. Mi eşnawit yanî jew mewlîdê Zazakî esto. Ez şiyay kitabçîyan ser, mi va mewlîdê Zazakî esto, çin yo. Wexto jew mewlîd da mi. No mewlîd girot, wend, ti nêvanî no mewlîdê Ehmedê Xasî ustad bîyo. Belê. Yanî îlk mewlîdo ke mi girot xo dest, o bi. No bado ez fina, yanî verê nê 10 serra Diyarbekir de ez geyranê, mi fina pers kerd. Ez yanî geyranê, mi dî jewerî jew kitab da mi, va no jî Zaza mewlîdî yo. Mi girot xo dest, da mi ewna wendişê ney mi rê daha qolay o. Ez o wanena, ez o fehm kena. Mi wend, mi wend, mi wend, mi wend. Ya maşallah, yanî mewlîdê Osman Efendî, yanî ziwandê ma ya. Ziwanê ma rojawanî esto ya, to dê vanê Güney Zazacası. Heme çîyê ci bol qolay o, heme çîyê ci jî bol weş o. Winî fektê şarî ya, fektê miletî ya nuşnawo. Heta bazî, Allah to ra razî bo. No bol jew yazı do weş a. Winî riqa yazısı ya. Zaf weş nuşt. Belê. Nuşto. Allah to ra razî bo. To mi rê no rişt. Yanî ze ez xo rê erd û altun bibînî yanî. Bol jew nusxeyê do weş o. Heta nusxeyê ney, no nusxe bol ca de nusxe de Celadet Alî Bedirxanî ra daha weş o. Belê. Yanî no 10 heb beyt est, yê di çinî enî de est. Yanî özellikle, yanî înşallah roj bêro ma do wina nîna pêqarşu dersî ma do virazime. No mewlid hem yazı stili olarak, belê, rika olarak, hem jî tam wina no fekê Soregî ya yazı bîyo yanî. Belê Seyda. Ustaz, ma hema zaf kay kên. Ez qayîl a binê veng tu ra en mewlid ma binê gueştarî bik. Ma hem binê mewlid onên, eg ti eşkên se, ti ma nişiknen înşallah. Hem iz o bînatet, îna yo kilm kilm yo çekû mewlid, lete lete, çekû çekû, en qede ti ma rê bonî, dima zî ma en bînate sohbet xwu dewam kên. Hema meselê ma zaf yê. Mala Burhanedîn iz ome, xeyr silomet ome. Ustaz, ti xeyr silomet ome, sarê çimû ser ome. Selam aleykum, xeyr mîyon de. Mêhman ma xeyr ome. Sarê çimû ser ome. Şeref do. Ma zaf memnun bî. Allah şima ra razî. Wellahî mi ti xeyr amê. Xeyr mîyon de, xeyr mîyon de. Şima zaf zaf xeyr ome, sarê çimû ser ome. Allah razî bo. Senîn ê, dînc ê? Elhamdulillah, Allah'a şikir, wellahî ez hol a. Şima senîn, kêf şima hol? Şima weş, silomet înşallah. Allah Abdullah Xoca ra razî bo. No programê ma xeyrlî bo, mubarek bo. Allah ma pîyorûn ra razî bo. Ma pîyorûn ra. Ustaz Burhanettin Hocam. Evet. Ma vac. Ma mewlid Ehmed Xasî ma gueştarî ko, Mala Mehmed ma, ene Mala Mehmed Elî Winij ma gueştarî ko, ene Mala Mehmed Muradonij, Muradanî ma gueştarî ko, yanî pîyorin ma gueştarî ko, feqet ene Osman Efendî ene hêt ma, ma çê gueştarî niko. Êre Ustaz Hecî Genç kot ma dest, ma rê sey altun yo. Ma rê îna yo yo çeku ma qey bon ma gueştarî bik, en bînate de zî ma sohbet kîn, înşallah. Ustaz Hecî Genç, kerem bikir. Kerem bikir. Ez nika hem biwanî, hem jî dima jî no behro siftayên de heqeten bol muhîm noqtey estê. Ez vana îna ser o jî vindirî înşallah. Înşallah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا ونبينا محمد. Bi namey wahîrê no erd û azmîn, ke ma dest kerd bi no girwe do rengîn. Şima hemdê xo Allay rê biyarê, şew û roj qapî de ey de biqarê. Pêxemberî rê selawat biwanê, tim û tim derdê ci ver de binalê. Mîsalê na dinî zanê ti merdim, ti citêrê nê girwey to jî toxim. Ke to zana ke no dinya senîn o, bizan a dinî cayê ci winî yo. Wedaro ey citêr çiçî bikaro, ki citêr çiçî karat ey wedaro. Beso tobe biyarin hey xedarên, dinya de toximê hewlî bikarin. Gunahdê xo rê arê bin binalin, birijin hersê çiman ra binalin. Bibo efû gunayê ma yê verdo, gunahkarey ke emrê xo de kerdo. Selawatî biwanin rind û bolî, biresnên pê dima qandê Resûlî. Kam ke adirî ra xelas xo rê waşt, wa biwano Ehmedî rê es-selat. الصلاة والسلام عليك، عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك، عليك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك، عليك يا سيد الأولين والآخرين. No behro siftayîn o. Homa saet weş bitti. Homa saet weş bitti. Binê ma nefes dûn tu, binê îna tu, binê îstîrehet bik, mala Burhanedîn ome, ma binê tira îstîfade bikir. Seyda ti xeyr ome, sarî çimû ser ome hîna. Selam aleykum. Xeyr mendo, sarê çim weş ib. O rehmê Homa şima ser ib, şima sinîn, şima hol, şima weş, silomet înşallah. Homa peyxamber tu ra razî bo. En molid mi tu rê vercû erşawit, evûn de mi tu rê erşawit, nêerşawit. Ma epey binê çî mi va belkî yona mewlid newo, bacê ma ke ca genê, mala Osman Babij yo. Feqet yazî zaf rind o, nusxeyî zaf rind o, weş nuşto. O miz dîqet ke ez ûnîya hem xetî hem îmleyî rind a. O, înşallah, Hecî Genç ustaz ma xebata ena hem transkrîbe ken hem îz neşir ken înşallah, newe ra neşir ken. En xusus îna yo îhtîyacê bibî, en weş yo xebat ben înşallah. Hocam şima yê se kên, enkê xebat şima yê çinê ser xebat kên, êr derheq zazakî ti ma çinê vonî? Kerem bikir. Bismillahirrahmanirrahîm. Elhamdulillah Rabbil alemin. Ma semêd in verbendon o pêbendon ma xeber dên, hîrê heftê cuwa ver ma di heb pêbendon ser vinêrt û êriz ez wazen yuna dîna pêbendon ser ma vindî pêbend, yanî son ek, tirkî vun son ek, zazakî ma vun pêbend, verbend. O en pêbend ve verbend çend yo zon id zaf ib se, o zon en kên qayim, kên xurt, kên zengîn, kên hera. Meselan, en zonon Ewropa mîyon d almonon, en verbend û pêbend yin mîyon id zaf ê zon almonkî d. Ay ra meselan, zon almonkî ê zonon bînon Ewropa ra yo çend metre ho ver, veya çend metre ne belkî yanî 50 metre ho ver, çunkî zonêko xurt, zonêko zengîn, o verbend û pêbend yi kên zengîn. Êr ma xanê ser binê vindên. Çunkî kelîmey zaf newe est. Pê en xane wa ma îşkên kelîmon newon, vaton newon zon zazakî d îcad bikir. Meselan, tirkî tu dî in morg vun, kelîma morg in Ewropa ra girota. Yo înson wextê gi mirin, tu dî cenazeyî vun ben morg. Ha, zazakî wesela ma kelîme, yanî pêbend xane wextê ma şuxulna, ma vun serdxane. Serdxane çin o? Morg. Veya serdxane fabrîqey gird est, yanî tonona mal xwu uca depo kên û wa xirab nêr dîye, derecê yi on bin sıfır, ayî rê zî ma vun serdxane. Serdxane, wird kelîme zî zazakî. Mîsal, mêhmanxane. Mêhmanxane veya mêvanxane, mêhmanxane semêd hotel a. Tirkî inkî kelîme çinê şuxulnên, hotel şuxulnên. Hotel ma zun kelîma Ewropayî ya. Ma semêd ine îşkên hem mêhmanxane vaj, hem misafirxane vaj. Yanî semêd kelîme hotel a. Kelîma wextê ma xane ard pênî, ben misafirxane veya mêhmanxane. Defterxane, yanî noterir, in zonun aryanî d vun defterxane, cag yanî noter. Noter iz kelîma îtalyayî ya ez texmîn ken. Kota tirkî, mesela tirkî d noter şuxulnen, ama defterxane o caw yanî tê qayît virazyon, emlak bin, zewaj bin, yanî qeyd virazyon. Tirkî vun yanî işlem, qeyd. Zazakî ma îşkên defterxane. Inî zaf ma rê muhîm. Ma mecbur nî kelîmon ya Ewropayî kot mîn tirkî uca ra ma bîya zon xwu. Çunkî yo zon çend kelîme yi yi ra bi se, endêk dewam yi ve îstîqrar yi temîn bin. Kitabxane, aşxone, aş ma zon yanî aş çin ya. Yanî aşxane cag semêd feqîron, fuqaron, meselan, yemek diyon diyayîş, awi ma tira vun aşxane veya semêd luquntî ez îşkên merdim, yanî ena kelîma bişuxuln. Berhal, aş werdiş, yanî erebî tira vun se met'am, yanî cag, yanî non yon werdiş. O en qede yo ena ki xane. Enê ma îşkên kelîma zaten tirkî zaf kitabxane, mektebxane, vêrno veten, defterxane, serdxane, germxane. Yanî hên şima enê ser ayî ke zon ser xeftên, en pêbend wextig bişuxun se, kelîme newê bên, ê kelîmon newon ir ma îşkên yo muadil yin vera ayn zon xwu d yo kelîma îcad bikir. Yona pêbend iz êr, ez wazen binê sera xeber bin. Musade kenî, buyurun. Uca ez binê yo çî vajî. En xane tirkî zaf şuxulno. Yanî esasen enê ma o tirkî zaf şuxulno. Yanî yin, ez êr onîya ci gelek kelîme yin girot. Mesela, vun balıkxane, barutxane, basmaxane, batakxane, bekarxane, bendexane, bıçkıxane, Böcekxane, çalgıxane, çekiçxane, çelikxane, çiftexane, dikimxane, diwanxane, doğumxane, dökümxane, fakirxane. Hama enîk mi vat gore 10 heb, 10 qatîn zîyed est, ez eka wext şima zan, îdarexane, islahxane, helwaxane, hayalxane, hastaxane, hapisxane, hahamxane, haddexane, gümüşxane, gusulxane, sebilxane, silahxane, şarapxane, tabakxane, talimxane, tamirxane, tercihxane, terzîxane, postaxane, rasatxane, muslîhane, ne, uca nîye, mapusxane, kutubxane, kumarxane, qehwexane, kalayxane, kasapxane, kayıkxane, kesimxane, keşişxane, kılıçxane. Zaf î ama zaf î. Yanî ya, eke bo yo pêbend ra, yanî seyêna kelîma yena viraştiş. Zaf virajî. Yanî en Enê maw, enê maw, yanî enê ma çuye ra nêgirot, yanî. Ma eşkên ena, en pêbend ra, en pêbend ra ma eşkenî belkî 500 heb kelîma newe viraz. En kêm, en kêm. Belê. Belê. Yo ena. Kerem bikir. O pêbend bîniz, dar. Dar aslında waharbîyayîş. Waharbîyayîş. Yanî zon Îngilîzî pîrî vun hew. O da waharbîyayîş. Mesela wextê ma vun maldar, yanî aw wahar mal o. Dîndar, aw wahar dîn o. Dare, nedare, varlık, yokluk. Bu ene zaf muhîm. Yanî felsefî qayde veya zon sîyasetî de merdim îşken eno. Dare, nedare. Yanî nedare, mesela ma, nedare yo cila hol nîya. Yanî feqîrê, nedare cileka hol nîya. Dar, nedar, nedare, berxurdar. Ma tu dî vun şima berxurdar î. Berxurdar maneyê eno tirkî wextê ma vaj, yanî hem sihet ve hem hêt mal ya, şima wahar mal ib, şima wahar sihet ib, sihet şima cad ib, mal şima bib, yanî şima muhtac çoy nîyeb. Ene wextê ma tebrîkun xu vun, ma vun berxurdar ib şima. Şima, yanî sihet û selamet şima cad ib, û şima muhtac çoy nêb, bine cêb şima zik wa germin ib. Ena kelîma meselen zaf zîyad ra, yanî şuxulnayîş dar, dîndar, maldar, meselen, in semê çi ya? Kapîtalîst. Mesela kelîme kapîtalîst tirkun o qede girota. Ama zazakî yê kapîtalîzm sermayedarê, ama kapîtalîst sermayedar. Zaten aw wahar perun o, kapîtal sermaye o. Kelîme ser o maye z ene ma wa. Yanî hem ser hem maye ene ma wa. Yanî o maya, o mîraz verîn, yanî ayr vun sermaye. Sermayedar bin kapîtalîst. Sermayedarê bena kapîtalîzm. Şima dîqet bikên, yanî êr meselen in kelîme o qede tirkî girot, min xu, yanî vera yin yo kelîma îcad nêkerd, ama mad est. Sermayedar, sermayedarê. Veya ma hot bîna yin tehsîldar. Tirkî zî ne şuxulnên înan yo tehsîldar. Aw omên e wext meselen vergî dên arîye veya tehsîldar, merazdar ma vun. Înan yo merazdar, aw yanî ruhî yo niweşîye yi esta veya fîzîkî yo niweşîye yi esta. Aw wahar yo meraz, meraz niweşî ya. Kelîme meraz erebî ya. Ama dar zazakî ya. Wext ma vun ti ez merazdar kerda. Merazdar. Ti ez kerda wahar derd. Derdo kul iz tabî ma dost. Yanî kelîme ma zafî kemune het kelîmuna çine ma wazen ine bid ombazon, yanî bîya ombazon vîr ve en malumat ma şima bar kir. O yuna zemun şiya est. Yo kelîma ma şuxulnên zazakî d, eger ina dar ser ti tawê vun se vaj, nû eşin yuna. Belê. En dar ser zî, mesela, tirkî, fariskî de, kurmoncî de, yanî yin zaf girot, ama ma zî esasen zun ma qedîm, daha zaf qedîm se en zuno. O en kelîme esas enê ma yê, yanî cara 100 ra 100 seyin enê ma yê. Mîsal, dîndar, dîzdar, kîndar, murdar, mundar, namdar, pîşdar, serdar, alemdar, çuxadar, hawadar. Îqtîdar enîyozun, îqtîdar o darîye başka o. Kelîme asilîye enîyozun înke çin o. Kafadar. Kelîme ay erebî ya. Erebî ya. Kafadar, kasadar, kesedar, manîdar, payîdar, sîyadar, alaqadar, berxudar, xeberdar, heleldar, hîssedar, hukimdar, meyvedar. Mesela, wextê ma xeber dun, ewnen mesela kelîme ilgili yena cad ene ma erdin vun in işte ilgili. İlgili Zazakî ben alaqadar. Alaqadar. Yanî alaqadar. Mesela, ena mesela te alaqadar nikerden, nikena. Seni ilgilendirmiyor. En mesela in gure tu alaqadar niken. Alaqê tu in gure çin o veya te alaqadar meb. O, yanî, muhurdar, muhurdar, perdedar, sahildar, türbedar, weznedar, zîmamdar, ez vaj, cazîbedar, xezînedar, mahsuldar, medxeldar, medhaldar, mîhmandar, o kelîme, tahsîldar. Kelîme zîmamdar sora diyor, îzahat viraz. Belê. Zîmamdar yanî aw öncülüğe kön. Tir ma vun öncülük. Yanî vernîye yo gurê çin. Zimam, zimam erebî ya, dariş ine ma wa. Zimamdar, yanî yo merdimik ho, yo gurê sor, yo hereke sor ho vernîd, ho cir öncülüğe kön yanî. Ayr ma vun zimamdare. Yanî zimamdar in gurê kum, kum ho in gure vernî in gurê, kum ho in gure îdare kön veya mesela in hereket îdare kön. Da ziyad yanî mana siyasî te esta, zimamdar. Belê. Bîdar çin o seyda? Bîdar, tu vîr dîye? Bîdar haya, awg hayaw. Aya. Hayaw. Haya. Cîdar, cîdar. Cîdar na erebî ya. Yanî cîdar diyes erebî ra ome. A kelîme dar pêben nîyo. Kelîme eslî o qede. Cîdar yanî diyes. Peki dîdar, dîdar aya tu va. Peki dîdar esta, dîdar. Dîdar, ne, dîdar, buluşma, görüşme. Dîd, çim. Yanî bînayîş, vînayîş. Dîdar, yanî yo bînon vînayîş, yo bînon dîyayîş, dîdar ma bi. Yanî medar? Medar kelîma çi ya? Medar kelîma eslî ya. Dar, yanî eksen, eksen. Eksen yo çîr ma vun medar. Mesela siyasetmedar, siyasetmedar, o merdimê ko heta hêt siyasetî di gêrun. Ayr vun siyasetmedar. Veya mesela ne, medar erd, yanî eksen erd. Erdo heta hetê çinê gêrun, aw ben medar erd. Peki radar? Radar eslê kelîma ma ra kota Ewropayun, rahdar, rardar, yanî ayak rar muejnena. Belê, belê. Belê, kerem bikir seyda. Wazen ma bineyna yo, ma yo fasila defîn. Ma zaf pîye dima nîyar enên, temaşakar ma xo wa xo vîra nêkî, wa zîhînid bimon. Ustaz Hecî Genç. Belê. Ma hîna hê molidi de, ma hîna hê, Homa rehmê xo pê ku, Muftî Osman Efendî Babijî Homa rehmê xo pê ku, ceyî cennetî ku, havalê peyamberû salihûn şehîdûn ki înşallah. Mol derheq molidî ma hîna yona çeku wazên, wazên îzahat, wazên çeku ti hîn, kerem bikir. Ma goşdarîyê tu kên. Veng tu ez boyn ci, tu veng xo qefelno. Tamam, ma newe eka. Ha, eka tamam. Kerem bikir. Allah to ra, Burhanettin Ustad ra razî bo. Mi bol îstîfade kerd. Yanî heqîqeten, kelîmeyê ke nê kelîmey pîyase ra bî vinî. Belê. Yanî nîna gerek heqîqeten ma nîna ser o vindim, nînana cumleyî virazim, qisey bikim. Ez înşallah şima rê no behro siftayin, bîyîşê pêxemberî, yanî Mewlidê Osman Efendî, bîyîşê pêxemberî. Bîyîşê pêxemberî. Yo deqa ez musade wazen, kekê Suleyman şaîr, bestekar ma ûme. Meymanê ma ûme. Xêr ûme, sarî çimû ser ûme. Inkê yona sifatî est, çî, Dezapar Bingöl İl Başkanı. Feqet, xeyr amê, selamet amê. Feqet ena bestekar şaîre yê, ena daîm ya, îl başkantîye yena şina. Feqet şaîre, bestekare tim monena. Ti eşkên o telefon xo kişt ser re, wa ti daha rind beyz ma ra. Belê. Mala Abdullah. Belê. Mala Abdullah. Kerem bikir. Şaîrî inkê, yanî çî felsefe di yo konu est vun cewher o, o erez. Cewher, yanî o çug mandigar, munen, ho tuwa, ew dewîş nibin. Ew cewher. Ama o çug êr est, siba çin, ayr vun erez. Yanî inkê Suleyman abi şaîrê yi, cewher yi şaîrê yi wa. Aya tim munena. Ha, ena erez, partî, başkanê, sîyaset, êr est, siba çin, ay ra we şaîr ma. We ena şaîrê in cewher xo ser ma yad kin yi. Belê. Kekê Suleyman, kerem bikir yo çend kelîme ma tu ra biyeren qede. Misafir ma ma rê ti vûn se? Ez misafir xwu, misafir ma herhalde newo, xêr ûmo, sarî çimûn ma ser ûmo. Mi numeyî eşnawit, Dîraver Başkan iz ma tede qal kerdbinê. Hocam ti xêr ûme, sarî çimûn ser ûme. Xêr mîyan de, Allah razî bo, ti jî xeyr amê. Xêr mîyan de. Senîn, durum to hol înşallah? Allah to ra razî bo. Allah girwê şima raşt biyaro. Allah tewr de girwê de şima bo. Amîn. Ma pîyorîn înşallah. Ma pîyorîn înşallah. Belê. Serdarê Deza Parî Dîlaver Ustadî rê bol selamî kin. Aleyküm selam. Kekê Suleyman. Baş. Ma tu binêna vinarne. Tamam. Ma binê vinarne. En bînate de, en çend temaşakar ma ome, ma yin ra va şima xeyr ome, Sezai Övün, ti hama hin bizon kirdkî qal bik. Belê. Îna vat. Abdülmelik Korkut ata, bernameyê şima xeyr bumbarik vat, xeyr silomet oma. Abdülmelik Korkut ata, inkê TRT Kurdî d bernamo Zazakî d aşmê Ramazonî d qal ken înşallah hemen hemen hefte d her şew qal ken. Îna yo bername dawet ko, ê ra pê ma yê TRT Kurdî d sîyer ken înşallah. Enêz wa temaşakar ma pê xeberdar bibî. Abdülmelik Korkut ata, bernamo TRT Kurdî bername Zazakî de aşmê Ramazonî de uca de yo bername program virazen. Înşallah ma sîyer kenî, ma tira îstîfade kenî. Şayet ma hema ena neslê ma Zazakî zon qal bik, înşallah enqede merdim ma da hîna hîna bên zîyed, zaf zaf bên zîyed. Ma îna, Tirkbûn vun, göğsümüz kabarır böyle vun, Tirkbûn ya. Ma ez enqede pê qoltix ma masên yanî ma. Îna haval ma bernamo, programo televîzyon viraz, ma pê îftîxar ken înşallah. Ma sînê xo verd, ma sînê xo verdon. Belê, belê. Ustaz Hacı Genç, kerem bikir. Osman Esad Efendî, mewlidê xo bîyîşê pêxemberî. En sernî de vano bîyîşê pêxemberî, yanî bîyayîşê pêxemberî. Yanî erebî mewlidê nebî. Nê beytê ke sifteyînî, yanî jew, didi, hîrê. To dî tirkî ma vame, yanî ma jew baştê jew îşî kem se, vanê besmele, hemdele, salwele. Yanî Bismillahirrahmanirrahîm, Elhamdulillahî Rabbil alemîn, vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Yanî ma çi îş başte kem se, ma do îla nînena başte kime. Heqeten ez ewnena Mewlidê Osman Efendî de, no nuqta bol muhîm o. Beyto siftayin, bi nameyê wahîrê no erd û azmîn, kima dest kerd bi no girwe do rengîn. Yanî beyto siftayin, Bismillahirrahmanirrahîm. Yanî ma no girwe do rengîn rê, girwe do weş rê, namedê Allaya başle keme. Namedê Allaya îbtida keme. O Allah wahîrê no erd û azmînî yo. Yanî nê îfadey bol weş ê ha. Wayîrê erd û azmîn, wayîrê şan û şewray. Qisaca no beyto siftayin, Bismillahirrahmanirrahîm. Didin, Elhamdulillahî Rabbil alemîn, şima hemdê xo Allay rê biyarê, şew û roj qapidê ey de biqarê. Yanî însana pêrna rê vano. Şima çi îş kenê se, verî Allay rê hemdê xo bikirê. Allay rê hemd biyarê, tim û tim, yanî şew û roj qapidê ey de, kêberdê ey de, ey ver de secde bikirê û bikeherîyê, binalê. Beyto hîrin jî, pêxemberî rê selawatî biwanê, tim û tim derdê ci ver de binalê. Nalayîş çiçî yo? Nalayîş senîn o? Yanî jew do destanê xo akiro, efendim, sareyê xo do wina çewt kiro, o do binalo, veyndo Allay, pêxemberî rê selawat biyaro. Yanî nê hîrê beytî wina amey pêpey, no, ez nêvana no tesaduf o. Bo mewlîtanê bîna şima no programandê xo de şima bol eşnawit, şima bol wend. Mewlîdê tirkî jî, êdê kirdasîyan jî mi eşnawito. To dî pêro namedê Allaya başle kenê. Namedê Allaya başle kenê, doğru yo. Ama beyto didin de hemdele, beyto hîrin de salwele, no ez vana ke no tenya mewlîdê Osman Efendî de esto. Belê, belê, ez tesdîq ken, yanî raşt a ya. Fina ema beyto çeherî de, yanî wina tore diyarê xo çiman ver, veyahut Bîngol beno, efendim, Diyarbekir beno, ferq nêkeno. No însanê ma çiçîya girweyeno? Însanê ma dewar warî keno, erd rameno, cit keno, gore de îna nîna rê mîsal dano. Vano, ey merdim, mîsalê na dinî zanê ti merdim, ti citêrênê, girwey to jî toxim. Yanî însanê ma verê se serran wina ma dişmiş bim se, o cit keno, toxim kareno, yanî nê îşî zano. Ema însanê ma mesela nika şîyo Îstanbul, Ankara, Îzmîr, Mêrsîn, yanî no toxim, heme çî belkî qeçê neweynî, gencê neweynî nêzanê. Ema verê se serran însanê ma pêro zano ke toxim senî karîyeno, efendim, tabî o nîne ra o do mîsal bido. Ki to zana ke no dinya senîn o, bizane, a dinî cayê ciwînî yo. Ema tîya ra hema ustadî ez jew hedîsê Hezretê Pêxemberî. Uca ra hema ma rê jew ders vet. To dî tirkî zî vajeno ya. Dünya ahiretin tarlasıdır. Yanî, ed-dunya mezra'atul ahire. A to rê îşte tîya, ey merdim, ti zanê ke no dinya cayê ciwînî yo. Ti do tîya bikare, ti do uca ciwînî hewa de. Pekî no citêr do, tabî tîya mesel citêr nîyo, tîya mesel însan bi xo yo. Wedaro ey çiçî citêr bikaro, ki citêr çiçî karit ey wedaro. To dî tirkî jî vanê da, ne ekersen onu biçersin. Onu biçersin. No dinya de însanî çiçî kardo se, o do qarşilixê ci o dinya de bivîno. Eger hewley kardo se, o do sewab bivîno. Eger xirabey kardo se, o do ezabê xo o do bivîno. Tîya de ustad jûfin de însanan pêrna rê teblîxê xo keno. Bes o, tewbe biyarê, hey xedarîn! Dinî de, dinya de toximê hewlî bikare. Bo ha. Yanî, jew însan o tîya no dinya de o do emelo salih bikiro neke? Bo emelê salihî rê ustad tîya se vano? Toximê hewlî bikare. Eger jew citêr şiro toximo rind, toximo hewl bikaro se, o do ey ra çîyê do weş hewa do. No dinya de însan do se kiro? Emelo salih. Emelo salih bikiro ke di axiret de qarşilixê ci bivîno. Fina ustad nesîhetê xo dewam keno. Gunehdê xo rê arê bê, binalê, birişnê hersê çiman ra binalê. Ey însan, winî kewtişa no îş nêbeno. Werze, arê bê pêser, nê gunayandê xo rê bikeherîyê, binalê, çimana jî hersî birijnê. Bibo ef gunayê ma yê ke vêrdo, gunahkarê ke umrê xo de ma kerdo. Yanî însan, her însan gunayê ci esto, bol o. Feqet însan o do se kiro? Tewbe bikiro. Gunayandê xo ra ef biwazo. Nê beytê soyinî jî di teney, Salawatî biwanê rind û bolî. Yanî no îfade, ez o wina dişmiş bena, bena, bena. Ya no îfade wina weş nêbeno yanî. Ancax Ustad Osman Efendî hîna biyaro ca. Salawatî biwanê rind û bolî. Biresnê pê dima qandê Resûlî. Bazî mewlîtan jî vano gandê Resûlî. Yanî ganê ci esto ya, ganê Resûlullah. O jî esto, feqet no qandê Resûlî daha weş o. Elbette însan do se kiro, pê dima bol bol salawatî gerek biwano. En son jî vano, kam ke adirî ra xelas xo rê waşt, wa biwano Ehmedî rê es-salat. Allahumma salli ala seyyidina Muhammed vajim. No beyto, şey, behro siftayîn no şekil o. Allah Osman Efendî ra razî bo. Ma rê jî wina ney hem neşir kardiş nasîb kiro, hem jî wina wendiş nasîb kiro. Ma do înşallah vîdeo nînan jî ma do virazim. Ma do yanî înşallah şardê xo mîyan de, miletê xo mîyan de ma do nê wina neşir bikin. Belê, Homa to ra razî. Ustaz yo hemşerî to îtya de, o sîyêr ma ken Roşan Hayık'ı, î zî yo ferheng nuştib derheq en molid iz xebateyî bî, sobna xebateyî iz esta. Dezê Ebu Bekir Pamukçu yo zaten. Vun şewê şima xeyr o, programê şima şardê ma rê xeyr nahif bo. Hecî û bira, Süleyman Hoca Çermug ra yo. Maqla de Çuxur ra yo. Belê. Evet. Îna von. Roşan Ayîz zî tîya ra selam vo, eke Almanya de, eke Frankfurt de, wetîzer de, pêrna rê selam vo. Emegê ey zî bol o. Özellikle hem ferheng viraşt, fina istanikî ardî pêser Mehmeşa, name kitabê ci, namê Mehmeşa. Allah ci ra razî bo. Boka Allah emegê kesî xo kaba nêkiro. Allah şima ra zî, înan ra zî razî bo. Belê. Ustaz Burhanettin Hocam. Ma qalê to şeker birnebî, uca ra ma dewam kenî, dima, tu dima keke Süleyman wa ina yo bestê xo wa ma rê vaj. Ez yo kelîma von, ma mîkrofon don Süleyman abi, uca ra pê en zon Suerek id inkî yo kelîme ustad ma Hacî Xoce şuxulne, karîd, karîyen, karîd, en partkî ve farsî verîn id, yanî romitiş. O yê şima, ma vun romitiş, şima vun karîd, karîden, karîd, o qede çî xwu nuşt, yanî karîyen, romen yanî. O karîden, yanî romitin, karîten, karîten, êr bî karîden ve inkî hin vun bikarîn. Yanî farisî wexto çîkên farisî êr id bikar, yanî birom. Ay yo çîzik mi diqet ke şima kelîme çî zaf şuxulnên. Ma vun mintiqe Bîngwelî d ma vun veya Xarpêt de zaf, zaf. Şima vun bol e, bol e. Bol, yanî, ma vun mesela bol. Kelîma tirkî îte şima şuxulnên. Ma mintiqe Bîngwelî d ma enê vun zaf, yanî salawatun ma tek zaf hîç çin yo. Hîç zaf çin yo. Çin yo. Zaf kelîma zazakî ya. Evet. Buyurun, Süleyman abi, buyurun. Belê. Ma de, tu çîke xo vîra mek, karîyer esta, ana karîyerê Çolîg esta. Ez aya mana da. Karîyer uca ismi fail, yanî ayî gurîyên. Ayî xebat kên. Ayî romen. Xebato. Xebato, ayî romen, ayî xebat kên, yanî bi aya mana wa. Belê, Homa to ra razî. Keke Süleyman, vate vatê to, mîkrofon ho tu de, meydon ho tu de, seyircî ma vun tirkî, ma vun çina, ma vun temaşakar vun. Temaşakar ma hê gueşdarîyê tu kên, gueş xwu kê a, anten ko a, ti çî vajî anten bîye. Kerem bikir. Endeyne. Ke îtya Roşan bira çî nuşt, vun Hecî o bira, herhalde xoca ma ra vun. Vun Süleyman Xoca Çermug ra yo, Meqlada Çuxur ra yo. Yanî xunimê ma verîn Çermug ra bi. Ya şîr inke ebiya Darênî. Xwu ra merdim ezebir perso, va ti ça ra yî, va hema ez nîzewjîyawa. Inke kumik ça ra zewjen, welatî zî uca wo. Inke ma ewil Çermug ra, ma inke ez bî Darênî, Abdullah Xoca. Ma sarî çimû ser. Sarî çimû ser, ma yê xizmet bikên, ma kêna da tu, têya tu rê xizmet kena, ma ên tu rê se, kerem bikên. Peki, ma ina çi, marş Zazûn ma vaj. Xoca Hatûnî ke herhalde belke gueşdarî nîke, wa wîz gueşdarî. Nasıl olsa wîz Zaza Dil-Der başkanı. Wa wîz gueşdarî bi. Belê. Ben xocam nê? Kerem bikir. Gelê Zazûn bêrîn pêser, gunê in zûn homîl ma ser. Mik zûn Zazakî qal bik, ceyîn sarê çimûn ma ser. Gelê Zazûn bêrîn pêser, gunê in zûn homîl ma ser. Kumik zûn Zazakî qal bik, ceyîn sarê çimûn ma ser. Çermik, Çunguş, Çinar, Hanî, Solxon, Sorek, Qulp, Erxanî, wa çonî vaj Zazê çinî, elem bi zûn ma hê yenî. Gerger, Mutkî, Dara Yenî, Zazakî ser xewat kenî. Kumik ma ra in zûn pers bik, Ma vun in zun zun Aryanî. Tim Zazakî qal bikerîn, adir Zazun hol wekerîn. In zun esîl, in zun şîrîn, çirê xu vîra mekerîn. Tim Zazakî qal bikerîn, adir Zazun hol wekerîn. In zun esîl, in zun şîrîn, çirê xu vîra mekerîn. Amed, Xinis, Haz, Rohanî, Maden, Mazgirt, Çat, Erxanî, wa çonî vaj Zazê çînî, elem bi zun ma hê yenî, Tatvan, Tekman ra yenî, Zazakî ser xewat kenî, kumig ma ra in zun pers bik, ma vun in zun zun Aryanî. In zun şîrîn, in zun delal, wa çonî vaj xirab yo qal. Ina dehwê ma pîyoruna, ti yardim bik ya Zülcelal. In zun şîrîn, in zun delal, wa çonî vaj xirab yo qal. Ina dehwê ma pîyoruna, ti yardim bik ya Zülcelal. Dêrsim, Pertek, Hozat, Hanî, Licê, Zara, Qulp, Erxanî, wa çonî vaj Zazê çînî, elem bi zun ma hê yenî. Pîran, Varto, Dara Yenî, Zazakî ser xewat kenî. Kumig ma ra in zun pers bik, ma vun in zun zun Aryanî. Zazê, Kurmunc, Türk, Suryanî, zun ma nîweş ma kên gunî. Qomperestî ma hes nîkên, ma vun ma bêrê yobînî. Zazê, Kurmunc, Türk, Suryanî, zun ma nîweş ma kên gunî. Qomperestî ma hes nîkên, ma vun ma bêrê yobînî. Çolîg, Dêrik, Sason, Hanî, Egîl, Gole, Çat, Erxanî, wa çonî vaj Zazê çînî, elem bi zun ma hê yenî. Xarpiyet, Kixi, Dara Yenî, Zazakî ser xewat kenî. Kumig ma ra in zun pers bik, ma vun in zun zun Aryanî. Ma vun in zun zun Aryanî. Ma vun in zun zun Aryanî. Mala Abdullah. Bir gelek Abdullah. Erşawit. Buyur, hocam. Kerem Bekir. Kerem Bekir. Erebun yo vateyên est. Inkê ez en, Süleyman abi Dara Yenî ser vun. Vun, "Men ehebbe şey'en eksere zikruhu." Yanî însan yo çî ra eger zaf hes ke se ay zaf zikir kön. Inkê ewnena şêrê yi Dara Yenî yi belke ponc gerî nomê Dara Yenî vat. Inkê kot werte qey Dara Yenî ey bajarun bînun ra zaf tu nomê Dara Yenî vat, inkê ma fehm ke mesela çin e. Ela xoca ma bî Dara Yenî na ma sek mecbur. Yuna dîna heb Zazakî ser dîna xusus est, ez ayniz wazen şima bar bikir. Ma vun an veya zaman, ez nizun yanî het Suereki de zî ena kelîma şima şuxulnen, hocam, yan nişuxulnen. Ma vun hal, yo vatê ma Zazakî est, ma vun hal ena hal a. Yanî zaman bu zamandır, an bu an. Ena hal. Derhal. Derhal iz tirkî ma ra girotan. Derhal yanî zerrê ena hal id hereket bikir. Der maneyê de, da. Derhal yanî ena hal id. El an hereket bikir. Kuma hal? Halê şo. Halê sibay. Ma duwar ard hal. Yo mane hal iz yanî o îstirahat nîm roj ki duwar yo ca vindon, hereket nikon. Hala, yanî sukun. Ama ena hal, derhal, kuma hal, çi hal, halê şun, halê sibay. Bo ve kelîma ma ra kota tirkî derhal. Tirkî, tirkî derhal gel. Halbuki wextê ti kelîma akir se, tirkî maneyê ne der maneyê tirkî de esta, ne hal maneyê tirkî de esta. Wirdiz mana, yanî Zazakî ya. Yo ene mi va çima çi bikir, çim hal, çi hal o. Ay dîniz, rê rê ez unen, meselan, ombaz hunciz xeberdayîş kin, meselan, kelîme mudaxale ome se, îşte, vun, ma in gure mudaxale mekir veya mudaxale, aya hal ma kelîme erebî şuxulnên. Tabî dîn, çîz ma de esta, zon ma de esta, ama Zazakî yiz esta, çend qeyde yena vatiş. Mesela, ma vun dekotiş, dekur, yanî bi zerre. Zerre kur, pê kur, ver kur, kişta kur, ser kur, ser mekur. Inin pîyornun, bo in pîyornun id yo heta, yanî mudaxale tê est. Yanî vêr kur, vernî in gurî kur, yo mudaxale bikir, vernî kur yo rar cîr vîn. Ti qe vernî nikun. De kur, zerre kur, ver kur, kişta kur, pê kur, vernî kur. Inî zî mesela şima onên yo, yanî dekotiş ra çend qede mudaxale ve çend qede dekotiş ma îşkên zon Zazakî viraz. Ina zî yo nuqta, mi waşt ez inê şima bar bikir. Mesela mîyon kur, ma mîyon, ha, mîyon kur, mîyon mekur. Ti mîyon mekur, yanî ti mudaxale mekur. Veya ti in gure mekur. Veya ver kur in gure. Îtya hune mesela zon Sûrek id şima kelîme ber şuxulnên. Ber o. Ma vun ver o, ver, ver. Texmîn ken Sûrek id vun ber, yanî ver. Mesela ver in gurî. Veya mesela zemun ver. O şima vun se o Sûrek uca d vun ber, ber nû vun ver. Hocam? Senî to va? E. Zon Sûrek id mesela ma vun ki ti ver in gurî kur, vernî kur, ver kur, yanî. Vernî, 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 e. Ver. Vernî şima vun. Ön anlamında. Ama zemun ver, şima vun zemun ver nû zemun ber. Eski zaman. Zamano verîn. Zemun verîn, zemun ver. Ha, îtya yanî en mudaxale, yanî mudaxale mîyon mekur, Zazakî ino, yanî mîyon mekur veya de mekur veya mîyon mekur ama her yo dekotiş yo maneyî esta. Evet. Kişta dekur, kişta dekur, yanî yandan biraz mudaxale et ama zaf mîyon mekur. Yanî ene zaf estetîk yo mana don zon, yanî dekotiş, kişta dekotiş, vera dekotiş, pêra dekotiş, mîyon kotiş, îna nî manî pîyonî şuxulnên, nişuxulnên. Ama êr însan ma meselan heqîqeten nişkun bişuxul, wextê nişuxulnê vun dê kemûnê zonî de esta. Kemûnê zonî çin ya. Yanî kemûnê malumat ma de esta. Belê, Seyda. Evet, Mela Abdullah. Ez muteşekkir a, be Homa tu ra razî bo. Ma cîr cîron maşallah bon, ewro şima zonê ma qisê û kar kenî. Silom û kelom mi şima rê bon. Ma cîr cîron şon şima weş bibon. Xeyr silomet omo, sarê çimû ser omo. Gaxan TV, Tirkî vun genel yayın yönetmeni. Nîya la? Aynen. Gaxan TV zaf weş yayın, zaf weş bername virazen, zaf weş gelek heval muzîsyeno ra sobna şinasî zaf î û weş programî virazen, ez tim sêrî ken, ez pê ez îftîxar ken, Homa muwafeq bikiro, xebateyî hîna zîyed ra ver bir înşallah. Ahmet Barıştıran, şewê embazin ma mîn xeyrin di vat, ti mîn xeyr di, ti mîn ma di înşallah. O, belê, sarî çimû ser omey pîyor. En temaşakar ma gi ma dî nidî, ma pîyorin ra vun şima xeyr ome, sarî çimû ser ome. Kom yo persî bibo, wa îtya binuso ya da yo vateyî bibo, eşken mesajut binus, ma îtya înteraktîf yanî, hem meyman ma hem zî temaşakar ma, ma pîya hê en bername virazên înşallah. Hocam, tu en hal va, tay kelîmeyê ders mi esto, tercumeyê hal, enîz o hal. Ne, an, ew hal, ew hal erebî yo. Ena hal, hal bi mane an, zaman. Yanî, mesela, ena an, mesela, ena hal, şimdiki zaman. Ha, derhal. Peki, behemehal, ena hal. Behemehal, on, behemehal. Ha. Behemehal her halû kerda. Ew hal. Halo hal ferq kên. Hal zaman. Hal, hal durum. Hasbihal. Behemehal. Hasbi hal yanî keyf, hal, xatir. Bi heme hal ay, yanî durum, irtibatên bi hal, xatir, keyf, durum yanî. Ama hal zaman, ena hal, koma hal, çim hal, halê şun, halê sibay. Hem hal. Hem hal, hem hal, yanî ay di însanî yanî hal yin yo qedo. Mesela ma vin en hem hal min o. Yanî wizik sê mi, eger niweş se, eger weş se, eger zengîn, eger feqîr se, wextê ti vaj en hem hal min o, yanî hal yi zik sê hal min o. Belê. En derhal, kelîme derhal ma, yanî wî Zazakî yo. Pîyorê yi Zazakî yo. Der, der Tirkî yi bin de da. Hal zaman, yanî an, Erebî an, Tirkî zaman, zaman zî Erebî, an zî Erebî yo, Tirkî yi yanî çin o. Derhal yanî şimdi, bu anda. O der, o de da don ma, an iz hal don ma. Derhal yanî şu anda, aynı anda. Aya mana wa. Derhal. Yanî anda, anında. Şimdi. Anında git, derhal. Şimdi. Tamam. Yanî ne wazen tehlîl kelîme bikir, der, Türkçe'de de, da. Hal, an. Anında, zamanında, şimdi. Yanî aya mana don. Ama ne der yê Tirkî, ne hal yê Tirkî. Ne hala. Hal nîya. Hal ayrı, hal ayrı. Hal kelîme kökü Erebî yo. Belê. Belê, Homa ra razî bo. Uca veraroj de, ma hetek jî na kelîme bol vajîyena. Mesela, şiwaney. Şiwaney wexto meyanê xo benê se, se vanê hela şewray, hela şanî, wexto doşenê se, ma hetek de bol vajîyeno na qisa. Tadî ya ju deyr bîle esta va hela şanî tarî ya. Uca jî ravêreno yanî. Ya işte o akşam üzeri, Tirkî vila akşam üzeri, öğle üzeri, sabah üzeri, o üzeri, o an, o vakit ma hal, ma vûnê halê sibay, halê şun, halê taştarî veya halê nîmroj, mesela, halê yerî. Bira Roşan o, uca ra, o ma rê fina va. Qand verî jî, ma hetek jî senî, ma kullanmış kem. O îna ra vano, Allah ci ra razî bo, ma teqîb keno yanî, an be an. Belê. Yanî ma bizon ma mercek altî de, yanî her heta ma teqîb bên. Belê, belê. Ma, şima musade kenî, Kekê Silêman, ma hema tam dem xwu nigirot, yona vaj hema ma dem xwu ma gên, yona bestê xwu de vindir, kom beste çî ken ez meraq ken. En beste. Ti qey çêçerey ma rê Awa Zelal nivon? Bacê, Awa Zelal pê çalgı hînî hol vajîyena ama çalgı çin o, nişken otur vaj. Bine, zual, Macir bira, aleyküm selam, hurmet ma ra birin. Ol bun xu. Macir, cîrûn iz, wiz, servûn ma. Peki, ina Türkî Zaza yî ra şawana, ina çi, kelom. Awkê Munzur yin, awkê Munzur ra zaf hes kên, ez awê Munzur yinî berşa, hocam. Belê, kerem bikir. Awkê Munzur zaf yo cêra vejîyena, wisar di yen zê yo laser zêdîyena, umnun payîz çirê ya kêm nîbena, ya zelala ya şîrina ya weşa, ya heyata ya delala zaf başa, ya heyata ya delala zaf başa. Umnun payîz çirê ya kêm nîbena, ya zelala ya şîrina ya weşa, ya heyata ya delala zaf başa. Awkê Munzur zê cemedya serdina, ya çi weş hamyun bi rûnid gêrena, ina rindî aqil sarê çoy gena, ya zelala ya şîrina ya weşa, ya heyata ya lala zaf baş a, ya heyata ya de lala zaf baş a. Ina rindî aqil sarê çoy gena, ya zelala ya şîrina ya weş a, ya heyata ya de lala zaf baş a. Ma çonî zûn ina aw ça ra yena, ya ehnd weş a harî çoyîr wîyena, deştê Dêrsim ha pê Munzur cuyena, ya zelala ya şîrina ya weş a, ya heyata ya de lala zaf baş a, ya heyata ya de lala zaf baş a. Deştê Dêrsim ha pê Munzur cuyena, ya zelala ya şîrina ya weş a, ya heyata ya de lala zaf baş a. Awkê Munzur zê îlaca dermûn a, kum yê bişim nîweşî ra pawena. Ertuğrul vûn serdî yes aşm ha yena, ya zelala ya şîrina ya weş a, ya heyata ya de lala zaf baş a, ya heyata ya de lala zaf baş a. Ertuğrul vûn serdî yes aşm ha yena, ya zelala ya şîrina ya weş a, ya heyata ya de lala zaf baş a. Eyvallah. Mala Abdullah, ez musade xwu wazen, eger şima musade bid mi, û ez taqîb ken. Ha, yona çi, yanî zemûn çi mi bide, û ez ama program taqîb ken. Û ez şima ra xatir wazen. Xeyr selamet. Homa tu ra razî bi, sêna. Allah razî bi. Or xeyr, sarî çimî ser. Ustaz Hacı Genç. Ustaz, molid ra binêna ma qeyl yona çekû eceba ma eşkên tu ra gueştarî bik? Osman Efendî ra. Belê. Beno. Kerem bikir. Ma en tu ra pê ma binê kekê Süleyman iz binê xeber dun, uca ra pê ma binê ma suez şima, ma suez da ma va ma saet û nîm id qednên, feqet bi derg, saet û nîm vîyerti, qusur mewnîye ci. Kerem bikir. Seyda, ma yê gueştarî. O zaman ez emşo behro didin ra biwanî. Mehnayê ci jî înşallah, eger nasîb olsa heftena. İnşallah. Acaba ne ya? Arkası yarın. İnşallah. No behro didin de Osman Efendî, Allah ci ra razî bo. Yanî mewlid qandê çiçî wanîyeno? Mewlid însan biwano se se beno? Ma do qandê çiçî rê mewlid biwanime? Mewlid biwanim se beno, mewanim se beno? Ey ser o wina ju meselê da weş vano. Ez ey şima rê biwanî. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. لبيك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Jew hîkayet qal keran to rê bira, qedrê mewlûdî bizani ti ci ra. Sûka Bexdadî mîyan di bî cinên, zeydê cay nêdî bi kes erbabê dîn. A cinî rê da bi Rebbul Alemîn, lajekêndo salih û ehlê yeqîn. Çaxo may merd mende altûnê di cey, lajekî altûnî girot bi warisey. Labelê vatên biney çi çî bîran, ez berînan şaş bîyan ya Rebbena. Tim bi no fikir ra şîyên aşt û naşt, waneyayên cayên mewlûd ame raşt. Goş da mewlûdê o roj ey temam, hewn dî a şew di qilayayo qiyam. Jew jî vatên ehlê mewlûdî sala, rew şima bêrê bi cennet ca bi ca. Ez jî kewta zerre va ê lajekî, hem uca koşkêndo berz û rind mi dî. Va mi zerrî karçiran koşkî mîyan, îta cayê to nîyo va bekçîyan. Kam ki mewlûdê Nebî da wendeney, wa bibo no qesr û alî cayê cey. Çaxo aya bi erîna bey peran, qandê mewlûdê Nebî bol goşt û nan. Hadre kerdî nan û beyn da çend peyey, wend înan mewlûdî vanê 20 berey. Hergu ser no terza ba ey serwerî, wendê mewlûd kerdê şa peyxemberî. Çaxo ecel amedî ê haziran, o bi kêf û bi huwate da bi gan. Kesî ferq nêkerdê key merd o ciwan, jewî rişto ba hekîmên ardînan. Çun hekîmî dî ki merdo va şima, pey bizanê merdo no merdim bira. Vano razî kerdo Rebbul Alemîn, aferîn nê haldê ney rê aferîn. Çimî akerd lajekî va ey dima, meskenê xo dî mi cennet di nika. Çunkî hur bi ser mi mewlûdê cey, wend bîyan cennet di imbiryanê cey. Wendenê din hem biwanin va şima, hergu ser mewlûd biyarên rind bi ca. Ey hina va û terikna na di. Belê. Hecî abim kot, kot, tam co weş koti. Keke Süleyman. Buyur hocam. Keke Süleyman, ena înternet, program viraştiş bine zehmet sê, çunkî înternet birîye, uca nîmet birîye. Îlahî, çend heb îlahî tu beste kê, besteyên viraşti? Wela mi çend heb, evna ke hîrê çar heb. Yo îlahî en molid, en bînatê molid id yo îlahî weş şina. Ti eşkenî ma rê yo îlahî weş. Ez gon çi, defter xo, qurbanê. Okey, ez nişkena ezber vaj. Neyse. Peki, xoca kot ti vun? Kot. Hîna yen, înşallah hîna yen. Rabbîm hovun vatê Qur'on bikerîn, dünyê axîret xu xirab mekerîn. Rabbîm hovun vatê Qur'on bikerîn, dünyê axîret xu xirab mekerîn. Rêyê Allê in eşqa dir wekerîn. Muhtaç bi wa ti yardim bik ya Rabbî. Muhtaç bi wa ti yardim bik ya Rabbî. Rêyê Allê di in eşqa dir wekerîn. Muhtaç bi wa ti yardim bik ya Rabbî. Muhtaç bi wa ti yardim bik ya Rabbî. Şewa tarî ez ha dêrd xwu r bermena, şarmîyena dêrd xwu çoy ra nîvûna. Şewa tarî ez ha dêrd xwu r bermena, şarmîyena dêrd xwu çoy ra nîvûna. Ma ho zûnên dinya mar nîmûnena. Aya dinya şar mi zer mek ya Rabbî. Aya dinya şar mi zer mek ya Rabbî. Ma ho zûnên dinya mar nîmûnena. Aya dinya şar mi zer mek ya Rabbî. Aya dinya şar mi zer mek ya Rabbî. Ez sarî xwu hêt Hûmê wa çarnena, semêd in derdî ra şîfa wazena. Ez harî xwu hêt Hûmê wa çarnena, semêd in derdî ra şîfa wazena. Ez nîzûna pênîyê ma se bena, aqîbet ma ti hol biker ya Rabbî, aqîbet ma ti hol biker ya Rabbî. Ez nîzûna pênîyê ma se bena, aqîbet ma ti hol biker ya Rabbî, aqîbet ma ti hol biker ya Rabbî. Elbet yo ruej ina dinya terk kena, ma îmûn ard ez hol zûna mirena. Elbet yo ruej ina dinya terk kena, ma îmûn ard ez hol zûna mirena. Qebra tarî d ez xwu rê têna se kena. Ti ma ef bik, merhamet bik ya Rabbî. Ti ma ef bik, merhamet bik ya Rabbî. Qebra tarî d ez xwu rê têna se kena. Ti ma ef bik, merhamet bik ya Rabbî. Ti ma ef bik, merhamet bik ya Rabbî. Ehmed bira, ti xêr ûmê. Xêr mîn de, zerre cigêr tu weş ib, Huma emir derg bide. Allah razı olsun. Şair Ahmet Çiçek, ti xêr ûmê. Xêr mîn de, Abdullah hocam, ti senîn, kê to? Saet tu weş. Ena mesajê Fahrettin Hoca ti bon, bon se? Mi va se? Mi va ena mesajê Burhanettin Hoca ti bon. Wellahî binê wirdo. Asme Ramazan ha yena, vêşûnûn feqîrûn ma xwu vîra mekên, Yemen, Sûrîye d milet vêşûn o. Yardim bikên von. Belê. Ene mesaj têna nîya. Eyvallah Burhanettin hocam. Teşekkür. Îlan a. Tabî, yanî ma mird ib, ma vêşûnû xwu vîra bik, ma cê ma hol ib, ayînig memleketin tar û mar bî, ma ayin xwu vîra bik zaten, ma gereka xwu ra şubhe bik, dîn xwu ra, dîyanet xwu ra ma şubhe kên o wext. Yanî samîyet xwu ra ma şubhe kên o wext, ma gereka aşme rojî, ha yena aşme rojî, zîyed ra, aya aşm ki binena zîyed feqîrû xwu, muhtacû xwu ki gereka xwu vîra nîyek. Şair Ahmet Çiçek. E hocam. Kerem bikir. Ti vûn se serbest. Programê şima xeylî bi, ma zî ma gueşterî kên, honê pîyorine sulum bik. Ez şima rê yo şîîr bûn. Zaten ê xeberûn weşû, ê meselûn girdû, ey ma pawê Burhanettin Hoca verdê, pawê to yî verdê. O îna dêr kekê Selamû Mervûn, yo şîîrî zî o ara ra ez vûnû, programa men tamam şi. Belê. Bena heyzun alê tu. Vay, tamam bik Ehmed. Ez şima rê yo şîîr bûn, ez şima rê ey xuerto kêne Zazû, pê zûnî şer mebî wazo. En xuert ma, kêne ma, zûn ma pê xeber nîdûn, pê zûn şer, pê tirkî, pê kurmuncî, pê erebkî, pê îngilîzcî xeber dûn, na pê ku per dûn, pê wazone kên, semed eyna me vawa, ez şima rê ey barî. Ey xuerto kênê Zazû, pê zûnî şer mebî wazû. Tuyer çerê nîyen guazû, mîn miletûn memûn nazû. Dil ho qarren qarr û qarr, zergunê ma bîyo wişkî dar. Mîn miletû di mekî hawar, ho ma ser ra gêreno şar. Şar ho ser ti bin di meb, şar meleka ti cin di meb. Şar qîmetlî û ti hin di meb, şar ho vazden ti hûn di meb. Însun yo kueki do zîl, çow çow ser ra nîkerdo pîl. Kumîr deşt kot, kumîr qîl, kumîr telê, kumîr gul. Werzi xwu ser hîn xwu bi Zaza, guevenê xwu bîyer, vac ez, ez a. Ma sê fert mên gilî goza, pîserumyayîş hîn mer farz a. Pîserumyayîş hîn mer farz a. Ma go hîn bî pîser semê zûn xwu. Înşallah. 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 Keke Süleyman? Hadi ez ena ayê tu vaj, awa zelal a vaj. Wa bine keyf tu biyar, Amra Hoca. Kerem bikir. Ez tersena şewa tarî, ne zûrî kena ne de yarî. Ez tersena şewa tarî, ne zûrî kena ne de yarî. Derdûn tu ra ez helyawa, hesrûn çimûn kena warî. Hesrûn çimûn kena warî. Awa zelal, awa zelal, ina kenê mina delal. Ez nîweşa ha mirena, çira mi nêkena helal. Awa zelal, awa zelal, ina kenê mina delal. Ez nîweşa ha mirena, çira mi nêkena helal. Şew dîyena ez bermena, qehrûn ina dinya wena. Şew dîyena ez bermena, qehrûn ina dinya wena. Zerrê cîgêr mi veşawo, ez nîzûna ha se bena, ez nîzûna ha se bena. Awa zelal, awa zelal, ina kenê mina delal. Ez nîweşa ha mirena, çira mi nêkena helal. Awa zelal, awa zelal, ina kenê mina delal. Ez nîweşa ha mirena, çira mi nêkena helal. Ez babîya ti kênê mi, inçi adir ti eşkê mi. Ez babîya ti kênê mi, inçi adir ti eşkê mi. Mi hêt xwu ra ti helal kerd, înat mekir delalê mi, înat mekir delalê mi. Awa zelal, awa zelal, ina kenê mina delal. Ez nîweşa ha mirena, çira mi nêkena helal. Awa zelal, awa zelal, ina kenê mina delal. Ez nîweşa ha mirena, çira mi nêkena helal. Ma saet weş bo. Ina ra Celal Başkan ma omo serûn mi. Ez binê mesajo boyn ci, şima musade kên se. Buyur. Ali Meymandar, Ahmet Barıştıran, Ahmet Barıştıran ti xeyr û mesaj ne. Ali Meymandar, şewê şima weş bo Almanya ra. Murat TV, ew meymanê şima zaf silomî von. Ve aleyküm selam. Ti xeyr ome, sarî çimû ser ome. Eyvallah. Macir Ciron, va ti xeyr ome. Belê. Şairê ma zaf estî, ew zaf rindî zî şîîr nusnenê. Maşallah, heme zî weş û war bî von. Homa tu ra razî bi, sarê çimû ser. Dilaver Eren ho gueştarîyê ma ken, semed Zazo şew ruej xebitîyen, Homa tu ra razî bi, xeyr silomet omo, sarê çimû ser omo. Pêrê temaşakar, ayêk ma nomeyîn vatî, nevat ma pîyorin ir voyn, şima xeyr ome, sarê çimû ser ome. Belê. Ez nê gul nê bilbil wazen. Ez nê vil nê gilgil wazen. Ez nê sare nê mil wazen. Kile eşq ir yo dil wazen. Ez nê axa nê mîr wazen, ez nê şah nê wezîr wazen, ez nê mîraz nê mîr wazen, şar welat xwu rî yo vîr wazen. Ez nê berxul nê riz wazen, ez nê şîrin nê miz wazen, ez nê bizyek nê biz wazen, qê xebat mîyono kuz wazen. Ez nê vare nî var wazen, ez nê tîrmar nî mar wazen, ez nê derze nê bar wazen, bîwarûn mar yo war wazen. Ez nê dar nê darbir wazen, ez nê adir nî bir wazen, nî naxir nî axir wazen. Zazakî yo satir wazen. Ez nî unvar nî kaş wazen, ez nî sarix nî şaş wazen, ez nî vay nî belaş wazen, sir welat xwu rî sirdaş wazen. Ez nî verard nî paşt wazen, nî sêpare nî taşt wazen, têna Allay ra paşt wazen, şar welat xwu rî rar raşt wazen. Feqîr vonug mi pê en dest, qal Zazakî vawityo best. Ço nişken ma bikir bindest, ma bî hîşar, ma von ma est. Ustaz Hecî, Eyvallah. Hecî Genç, ti kot îna ti, qal tu fekid birîye, cawk ti mend, uca ra ti eşkên ma binêk gueştarî tu kên û uca ra pê ma bername xwu înşallah ma xatir wazên qefelnên. Kerem bikir. Ya, qusur mewne. Qusur înternet o, qusur tu îz nîyo, enê mi îz nîyo. Kerem bikir. Ez hemen biwanî. Artık no înternetê ma ra beno, yoksa o kina ra beno, ey nêzana. Belê. Ca ku mend ez uca ra biwanî. Kerem bikir. Zewcê vatin ehlê mewlûdî sala, rew şima bêrê bi cennet ca bi ca. Ez zî kewtan zerre vaê lacekî, hem uca koşkêndo berz û rind mi dî. Va mi zerrî kerd çiran koşkî mîyan, îta cayê to nîyo va bekçîyan. Kam ki mewlûdê Nebî da wendeney, wa bibo no qesr û alî cayê cey. Çaxo aya bi erîna bi ey peran, qandê mewlûdê Nebî bol goşt û nan. Hadre kerdî nan û veynda çend peyey, wend înan mewlûdî vanê vist berey. Hirgu ser no terza va ey serwerî, wendê mewlûd kerdê şa peyxemberî. Çaxo ecel ame dî ê haziran, o bi kêf û bi huwate da bi gan. Kesî ferq nêkerdi merd ki o ciwan, jewî rişto va hekîmên ard înan. Vano razî kerdo Rebbul Alemîn, aferîn no haldê ney rê aferîn. Çimî akerd lacekî va ey dima, meskenê xo dî mi cennet di nika. Çunkî hirgu ser min mewlûdê cey, wend bîyan cennet de embiryanê cey. Wendenê din hem biwanin va şima, hirgu ser mewlûd bîyarên rind bi ca. Ey hina va û terikna na dinî, ganê xo cennet di resna ê Nebî. Çunkî mewlûdî rê hurmet kerd bi ey, bibi cennet mesken û hem cayê cey. Ey cemaetên şima jî ser te ser, qedrê mewlûdî bizanê ser bi ser. Şakirê sultanê hurna dinî, ta bibê cennet embazê Nebî. Ya Xuda no yo rica ma rûsîyan, ef kirê ma û biresnê ti înan. A dinî û na dinî de dî necat, kam ki wend peyxemberî rê esselat. الصلاة والسلام عليك، عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك، عليك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك، عليك يا سيد الأولين والآخرين. Ustaz Hecî Genç, ma zaf teşekkür kên. Kaleme tu, zon tu, cigêr tu zergune bo. Tam 120 ser bacê. Yanî 1901 de Mala Osman Babij, Muftî Mala Osman Babij, Babij Efendî, 1901 nuşt, 2021 de zî Ustaz Hecî Genç bi wesîle înternet ra en mewlid Osman Efendî wend, pêro dinya goşdarîyê ke. Êr sayê tu de zî temaşakar ma, gelek temaşakar ma bî zîyedêr. Yanî her wext in qede temaşakar ma zîyednê. Ti ome bereket iz ome en bername ma. Homa tu ra razî ma, tu ome tu şeref da ma, pê keyfweş bî, Homa tu ra razî, zaf teşekkür ken. Allah şima heme ra razî bo, şima bî wesîle. Ê ke bername daxil bî, Allah înan ra jî razî bo. Silêman Efendî ra, Burhanettin Efendî ra. Allah şima ra razî bo. Ê ke mesaj ruştê selamî kerdê, Allah înan ra jî razî bo. Programê şima xêrlî bo. Abdullah Hoca, ez çî vec, ez Hecî Genç Hoca, Ahmet Çiçek. Mesajê tu peyên, ti wazên şîîr vacî, ti çina win serbest. Ez semêd malaya vec xêr ûmo, î kî ûmo, î kî ma wi sanaşno. Homa saet weş emir derg bîyê zî, ma hema newi sanaşnên, xocê mo delal, sayê tu ra ma sanaşno. Ez yer veşti xêr ûmê, ez kêf hal yêz pêrs, o hîn oxra pê zaten helde wişin. Allah razî bo, xeyrî mîyan de. Şima senîn ê? Şima selamet ê? Hol hocam, hurmet ken, teşekkür ken. Î kî tu ûmê îtya, î kî ma tu sanaşnê, tu zengînê, tu rindê de program Abdullah Narîn Hoca, Homa saet weş bi tu. Allah razî bo. Ahmet Çiçek, ma yê goşdarîyê tu kî. Ez yo şîîr bûn ma, mi va belkî sire min ya, wey sarî çimûn mi ser. Xoca, ez şimer ina senî yo serra, serrê 1021, binê çetiv yer. Ti enqede çetin vîyert bo, enqede ma çetin kên çetin. Enqede ma şirawê, ma vist cara çemo çem şi. Keke Silêman, firsat kot dest. Ekran ma rê mend. Kerem bikir. Peki. Ez ine pîrikê xwu vaj, badayîs xwu ra hîn mayn, herhalde yayın qednên oturnuyor hocam. Belê. Îtya di yo pers Macir Cîron est von, vernîyê programî çinî. Ustaz Hecî Genç, ez hîna bid şinasnayîş, Çermik ra w, İzmir İlahiyat ra mezun o, inkê ho Mersînê de, Mersin Zaza Dil Kültür Tarih Dernek, uca de xebateyê esta. El aniz Mewlidê Osman Efendî Babij ser ho xebat ken, newe ra înşallah neşir ken, ho Mersin id. Macir Cîron persa, semêd ayî mi en îzahat viraşt. Belê. Dilaver Eren von, Hecî Genç xeyr amo, zaf silom keno, silom. Aleyküm selam. Allah razî bo, Serdar Demarî. Belê. Înşallah, yanî min aşmê Ramazonî de inqede yo çî mi est. Evon sê tu inqede çend merdim, ma ina yenî yo ca programî de, ma ina tam teşekküllî, ma çî yo molid, program molid, xususî yo molid ma onên, inqede tam mewlid ma onên, wa arşîv ma bib înşallah. Keke Suleyman, kerem bikir. Derdê mîron, derdê mîron, dünya zuna derd tu giron. Derdê mîron, derdê mîron, dünya zuna derd tu giron. Hîrî laj yo birardê tu, berd xeneqnê ay zalimon, berd xeneqnê ay zalimon. Way hewaro, way hewaro, Îsmet zulum kirdun kerdo, nîqij verdê nede cînî, sarê ay mazlumun werdo. Derdê mîron daykê cînon, ti rinî da ay hetimon. Derdê mîron daykê cînon, ti rinî da ay hetimon. Decal Îsmet yo fermon vet, ena dinyê tu kerd zîndon, ena dinyê tu kerd zîndon. Way hewaro, way hewaro, Îsmet zulum kirdun kerdo, nîqij verdê nede cînî, sarê ay mazlumun werdo. Mazlum kişê pê henzarun, yînîr berma erd û ezmun. Mazlum kişê pê henzarun, yînîr berma erd û ezmun. Hesir çimun kerd xu zerre, derdê mîron, derdê mîron, derdê mîron, derdê mîron. Way hewaro, way hewaro, Îsmet zulum kirdun kerdo, nîqij verdê nede cînî, sarê ay mazlumun werdo. Derdê mîron şî celat het, cinazê qijûn xu guret. Derdê mîron şî celat het, cinazê qijûn xu guret. Bîla sebeb ûmê kiştiş, in çi zulum, çi ezîyet, in çi zulum, çi ezîyet. Way hewaro, way hewaro, Îsmet zulum kirdun kerdo, nîqij verdê nede cînî, sarê ay mazlumun werdo. Eyvallah. Keke Süleyman, ti îna temaşekarû ra, Ustaz Hacî Genç xatir waşt, ti zî qede yo xatir waşt, ama ez program qefelnen înşallah. Kerem bikir. Şima heton ina saet beşdarîyê ma kerd. Şima xeyr ûmê, sarî çimû ser ûmê. In bername ma ho îtya qedîyan. Ez şima rê zaf zaf teşekur kena. Şewê şima weş ib. Allah emir derg, sihat weş bid şima pîyorun. Hocam, ez tu rê zaf zaf teşekur kena. Hol yak ma tu şinasnê. Înşallah öyle tepya ma rê rê hune yên yo ca. Allah vajê. Belê. Macir Cîron mesaj nuşta tu rê. Înşallah Macir Cîron weş program virazen, Kaxan TV. Înşallah tu rê, ke Ustaz Hacî Genç mesaj nuşta, vuna ez qeyla tu yo program virazî. Înşallah bad program şima yo bîno kay kin înşallah. Gelê temaşekar ezîz, ma ome peynîye yona program, Murad TV, en program ma hotyesine bernamo Zazakî, program bernamo Zazakî, program hotine bi. Gelek program ma heta inkê viraşt. Înşallah daha rind programo, hîna rind programo, zaf zaf programo ma hema qey şima virazên. Şima enqede temaşekar ezîzî, qedirgirûn erjîyayê, şima goşdarîyê ma kên. Ma îna pîyayê program virazên. En program ma sohbet dostun o, bînate dostun yo sohbet. Êr ma yo qisim ma hê Ewropa di, yo qisim hê îtya, ma hê têra dûrê, feqet qelb ma yo bîn ra nîzdî yo, qelb ma qey yo dawa, yo vatî, yo holî ho pîya erzen. Înşallah ma hîna yona bername ma yên yo ca. Siba hîna saet 9 de en Murad TV de dersê Zazakî ser sevîyo verîne ma yo dersa kilm virazenî înşallah. Ez ene tirkî şima rê vaj. Yarın yine Murat TV'de birinci seviye, A1 seviyesinde Zazaca kısa bir kursumuz var. Haftada bir yapıyoruz. Sizi yarınki programda da bekleriz. Huma sirmetê xeyr bido, şewê şima xeyrin bo. Ez meymano xwu rê hîna teşekur ken, şima rê zî teşekur ken. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.